nii . oi . ei , on . no nii , analüüs . meil on 347 eurot ja 20-sega analüüs meile üks boonus . pane see keerutuse , las ta läheb . see on see , kus tuleb kõpu tuleda ja jätkis meelde , kuidas me teeme , kas klassikalist tätt seda garantiid või ? teeme klassikalist jah . 247 , 227 . kui midagi sõime . Lähme sööme . palju ? 610 euri või ? oota , pane stoppi . Gamblist . kollekti , seda ma ei saanud enam gamblida , aga nii . 787 , noh nüüd võiks jälle mingi ostu peale mõelda , aga mingi . okei , või teeme siin 10 keerutust 20-sega ja siis mõtleme ostu peale . no teeme 10 keerutust , siis saab veel osta , osta ka . 20-sega ja siis on ostu peale . no ja nüüd tuleb . kana ei ole kõige parem , aga see on hea sümbol , see on hea sümbol . tule siia , kana . nüüd on kanasid vaja . nüüd on kanasid vaja . nüüd on kanasid ja Red Triggereid . kui laulame seda . kanad stuudios . kanad stuudios . kanasid . ära nüüd nahka tee . kaks kana . kaks kana . grillkanasid , pata veel . kaks grillkana . ei . kuule , keerutus läinud , grillkana on vähe liikunud . kanasid pole palju näha olnud . ta kõik plats kanasid täis . anna nüüd veel .